De zofisye sorti Lorganizasyon Mondyal Lasante i dan pei pour donn lasistans unit sirveyans maladi kot Minister Lasante. Sa i dan kad formasyon sirvey mouvman dimoun an ka en lepidemi lapes. Antretan, apartir demen, Mardi le 17 Oktob, tou dimoun ki anba sirveyans pou nepli dan sa peryod kot i posib pour ganny lenfeksyon lapes. Dapre Minister Lasante, zot pe pran tou bann mezir neseser pour kontrol okenn kontak potansyel avek en dimoun ki en ka sispe pour lapes. Minister Lasante pou ganny lasistans ek Lorganizasyon Lasante Mondyal, WHO, atraver de eksper ki deza dan pei, pour fer en formasyon kot diferan travayer lasante ek bann partner pour konn plis lo ki mannyer pour sirvey mouvman dimoun, pour rode kote zot ete, si an ka i annan en lepidemi lapes Sesel. An se moman, i reste 12 dimoun ki anba sirveyans kot lopital Sesel dan Hermit Ward, e sa i enkli sa premye ka sispe ki en msye ki ti ganny bann sentonm apre ki i ti sorti Madagaskar Vandredi pase. Son 12 manm fanmir ti ganny large yer apre 7 zour anba lobzervasyon, e sa i enkli sa pasyan ki ti anba sirveyans aktiv kot lopital Baie Ste Anne Praslin. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki an se moman, i annan sis dimoun kot Lakademi Militer Perseverance ki anba sirveyans aktiv. Ladan i annan trwa Seselwa ki ti antre Zedi pase. I osi annan de Ostralyen ki sorti Madagaskar, ki'n antre depi le 13, yer nou ganny Franse ki ti sorti Madagaskar, lo en zil, ti al fer plonze laba. Apre in pas La Réunion, in pran son madanm ek son de zanfan, vin vakans isi. Letan in arive yer, nou'n dir, be, li in bezwen al karantenn. Apre, trwazyenm group, se bann dimoun ki dan sirveyans pasiv, bann dimoun ki an deor, par egzanp, bann zanfan lekol Anse Boileau, ti annan 640 zanfan ek teacher. So, by demen, zot ti pou konplet sa 7 zour konplet, apre ki zot in ganny kontak avek en zanfan ki ti admit, in ganny kontak avek zot. So, demen zot pou sorti anba sirveyans pasiv. Selman, lefe zot konmans pran zot antibiotik, zot pou bezwen fini son course. Dokter Gedeon i dir ki 10 esantiyon disan bann dimoun ki anba sirveyans dan Hermit Ward ti kit pei yer swar pour al Lafrans pour ganny rezilta konfirmen. Minister Lasante i annan sa masin ki kapab fer bann test pour detekte lapes e donn en rezilta konfirmen, me napa bann kemikal ki ganny servi pour kapab fer sa bann test, e se sa semenn ki Minister Lasante pou ganny sa bann kemikal. Premye Seselwa ki in ganny sispekte mor avek sa maladi, Msye Ali Soap, eski ou kapab dir nou okenn keksoz ki'n arive ek li, son lekor, si in ariv Sesel? Son lekor pou ganny cremated, pou ganny brile. Fanmir in aksepte lo rekomandasyon lasante piblik ki i pa safe, i pa en bon keksoz pour anmenn lekor ki en dimoun ki mor avek en maladi kontazyez isi. Mon krwar, si mon pa tronpe, cremation in fini ganny fer, selman lasann pa ankor arive Sesel. Dokter Gedeon i dir ki gouvernman in pare pour siport lasante piblik avek en sonm 10 milyon roupi pour fer en laboratwar ki pou pas dan bidze lannen prosenn, e son lannen answit, en lot 10 milyon roupi pour fer en unit izolasyon. Dimoun i ankor pe ganny dekouraze pour vwayaz Madagaskar, vi ki lapes laba i reste enkontrolab e nimero hotline 141 i reste disponib pour dimoun telefonnen si zot bezwen okenn lenformasyon. En garson 19 an in ganny arete an koneksyon avek lanmor Msye Derrick Gill yer swar. I pe rimann kot Kordgard Santral ziska ki i repas ankour dan 14 zour. Sa garson ti pas devan lakour Mazistra Isimai apremidi e i pou repas ankor devan lakour le 30 sa mwan. Toulede, sa garson 19 an e Msye Gill ki'n viktim sa lensidan, ti zabitan Praslin. Se dan zanmirant batiman STC kot i vann marsandiz an gro Grand Anse Praslin ki lekor Msye Derrick Gill ti ganny trouve tar yer swar avek blesir en pe partou lo li. Msye Gill, ki annan 46 an, ti propriyeter lakonpannyen Shield Security, ki asir sekirite kot sa batiman STC, osi byen ki serten lezot landrwa lo Praslin. I ti ganny sertifye mor letan i ti ariv lopital Baie Ste Anne avan 11 er diswar. Nou pa pou dir ou non spesifik, me selman enn son koleg ki'n vwar li, e zot in anmenn li lopital, e letan ki zot in ariv lopital, zot in alert lapolis ki ti deza la parey mon dir, e zot in fer lapolis konnen ki zot annan en sitiasyon. Nou pa pou kapab determinen ki sa ki konsistan avek son blesir, sa ki nou kapab dir se ki i annan en pe blesir lo li, me sa blesir ankor, nou annan nou forensic pathologist ki'n monte, nou annan bann dimoun tre teknik, tre spesyalize SSNCRB ki'n monte. Apre parey zot konnen ki nou abitye dir, nou annan unit priyorite ki'n deza monte, zot deza pe antreprann sa sitiasyon. I anba investigation, nou pa pou kapab konfirm desito ki kalite, nature of injury. Sa garson 19 an ki reste Marie-Jeanne Estate ti ganny arete yer swar Praslin e pe ganny deteni, e apremidi i ti ganny transporte Mahé kot in pas devan lakour mazistra. I pe rimann pour ankor 14 zour ziska ki pou repas ankour. Apre ki lapolis ti resevwar serten lenformasyon ki montre pour dir i annan sa garson koneksyon avek sa ka ki nou'n termin sa ka koman en ka mert, si oule, ki nou pe fer lanket ladan. Eski i annan okenn zouti ki zot in apersevwar in ganny servi? OK, i annan serten keksoz ki definitivman pandan lanket nou'n sezi, me selman nou pa pou kapab revel bann kalite keksoz, lendis ki lapolis in sezi so far dan sa lanket. So far lanket i endike ki zot konn kanmarad, me selman detay nou pankor kapab etabli zot vre koneksyon e petet an alan lanket ava determinen. En madanm Sedwaz ki ti pe pas son vakans Labriz Silhouette in mor boner yer swar pandan ki ti pe marse ansanm avek son msye e en lot dimoun dan lafore Silhouette. Sa madanm ek son msye ti ariv Sesel le 12 Oktob e zot ti sipoze kit Sesel le 19 sa mwan. Sef Sirentandan François Freminot i dir ki lanket preliminer pe endike ki lakoz son lanmor ti enn ki ti natirel. Sa ki mon konpran, i ti lo serten trail avek son msye. Apre, in rankontre serten issue medikal e from there on, in ganny lasistans dokter, in proceed lo scene. Me unfortunately, letan in ariv laba, in passed away. So, nou'n fer lekor desann pour nou kapab fer bann le neseser, post-mortem, et cetera, pour nou kapab ascertain lakoz lanmor. I pa neseserman en ka sitan suspicious pour nou a sa staz, me selman nou anvi ganny rezilta post-mortem pour kapab determinen. En prizonnyen zonm in bezwen raport lopital pour resevwar serten lasistans medikal. Lapolis i dir ki sa i swiv en lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée, en lensidan ki'n konfirmen par sirentandan kot CID François Freminot. Nou annan en ka kot en prizonnyen in ganny admit lopital. Annefe, sa ki mon pe konpran, i lo Dauphine Road, swivan serten blesir ki'n gannyen kot prizon yer swar. Sa lenformasyon ki nou annan. Non, nou pankor etabli sirkonstans. Demen, le 17 Oktob, i Lazournen Enternasyonal pour Elimin Lapovrete, e Prezidan Danny Faure in anvoy en mesaz pour komemor sa lazournen. Sa lannen i mark 25 an depi ki Lasanble Zeneral Nasyon Ini ti deklar sa lazournen ki rekonnet devwar tou gouvernman ek sosyete pour adres inegalite sosyo-ekonomik e konstri en lavenir pli prospere, zis e soutenab pour tou dimoun. Tenm sa lannen i reponn lapel le 17 Oktob pour met en lafen avek lapovrete. Sa tenm i fer rapel lenportans dinyite, linite e lekspresyon dan lalit pour met en lafen avek lapovrete partou. En kominike sorti State House in fer resorti ki sa lokazyon i permet nou reflesir lo diferan laspe lapovrete. Sa fenomenn pa ariv zis akoz en mank bann resours de baz, me lapovrete i osi en mank ledikasyon, servis lasante de baz, lanplwa, lapropte oubyen bann itilite de baz. Mesaz Prezidan Faure i dir ki pour elimin lapovrete i responsabilite partaze e in lans lapel avek sak Seselwa pour zwenn sa lalit kont lapovrete. In dir ki sa i kapab ganny fer par ed kanmarad, spesyalman anmenn lasistans, latansyon, swen e lespwar pour bann ki vilnerab dan kominote e sosyete an zeneral. Ozordi, le 16 Oktob, i fer egzakteman en an depi ki Danny Faure ti pret serman konman Prezidan Larepiblik e osi konman Komandan an Sef Lafors Defans. Pour komemor sa lokazyon, State House in organiz en lekspozisyon pour piblik pour montre kado ki Prezidan Faure in gannyen de lapar pep Seselwa pandan sa en an ki'n okip son pozisyon. Sa lekspozisyon in monte dan Galeri Lar Nasyonal, menm batiman ki abrit Bibliyotek Nasyonal. Ekspoze la i bann diferan lobze ki Prezidan Faure in gannyen avek lezot sef deta, lanbasader e o personalite etranze, osi byen ki lokal, a plizyer lokazyon, swa isi menm Sesel oubyen dan bann pei kot in al vizite. Bann kado ki in aksepte de lapar pep Seselwa, i annan lobze ki reprezant bann valer kiltirel e sa ki reprezant bann sekter kle dan lekonomi sa bann diferan pei, e osi sa ki asosye avek militer, etandonnen ki Prezidan Danny Faure i osi Komandan an Sef Lafors Defans. Dan sa lekspozisyon, i osi annan portre e video lo bann diferan vizit e rankont ki'n fer isi avek bann diferan personalite e group dan lasosyete. Sa lekspozisyon pou ouver pour piblik ziska le 31 Oktob, depi 9 er bomaten ziska 4 er apremidi, Lendi ziska Vandredi. Me letan i ti ouver ozordi, se bann envite ki ti premye pour vizite, enkli Prezidan Faure li menm, bann o zofisye gouvernman, sef bann diferan lotorite e manm kor diplomatik parmi lezot. Mon war i enteresan, i montre an realite, dan en an, en kantite in ganny akonpli. Me i montre ki Prezidan in reste angaze. E pour mwan, i very nice ki nou kapab at least konnen konmsi ki bann keksoz ki bann dimoun pe donn li. E sa i lapremye fwa ki sa i arive dan Sesel, ki nou konnen ki en prezidan i ganny konman kado. E pour mwan, mon apresye sa bokou. Fer nou tou konmsi share dan son sikse. Pour mwan, i en linisyativ formidab. Mon kontan sa lapros ki viz ver latransparans, ki pe preach every day. Pour mwan, the fact ki i demontre son bann kado, bann gifts ki in resevwar, i espesyalman to the public, i montre pour dir, menm si bann kado i adrese lo son non, i still remain under son lofis, ki, as it should be, demen i sanz lofis, ouswa another president takes office, these gifts remain. Moi, je suis aussi très heureuse de voir, il y a des cadeaux qui est venu de la Chine. À travers ces cadeaux, je crois que les dirigeants de la Chine aussi, la population de la Chine veut exprimer leur sentiment sincère, leur sentiment d'amitié pour son Excellence le Président Danny Faure et aussi pour la population seychelloise. Sa lekspozisyon organize par State House e monte par Emmanuel Dofek. Mon swete ki petet pli tar nou a kapab fer en mize kot nou a met tou sa bann gifts of state ladan, e manm piblik osi ki bann etranze ki vini, ava en sours reveni pour pei, kwa. Letan i ti lans sa lekspozisyon dan en seremoni zis an deor sa batiman ki abrit Galeri Lar Nasyonal e Bibliotek Nasyonal, Sekreter Deta Zafer Konsey Minis Mohamed Afif ti dir ki sa lekspozisyon i en senbol latransparans ki Prezidan Faure i atas bokou lenportans avek. Throughout his mandate as president, he has advocated good governance, transparency, and accountability. He has introduced legislation to build these values into the institutions of state, and he has continued to create the mechanisms and the structures that will strengthen these governance values and build capacity to better serve the people of Seychelles. This event is historical in as much as it is the first time that an exhibition of official gifts to the President has been organized. They are gifts that the President has accepted on behalf of the people of Seychelles. President Faure believes strongly in transparency in government. Transparency and access to information enable citizens to hold their leaders, their representatives, and public officials accountable. Transparency is fundamental to democracy and good governance. E en pti pe pli tar dan bilten, nou pou annan en lot reportaz lo premye laniverser depi ki Prezidan Faure i dan lofis. E sa en reportaz pli tar dan bilten pour plito lo bann lopinyon piblik pandan sa en an ki in dan pozisyon Prezidan. 4 zour avan ki 32yenm Festival Kreol i demare, bann organizater sa levennman i dir ki zot satisfe avek preparasyon ziska prezan. Apard moman kreativite ki'n sanz dat e Fon Lanmal ki'n sanz lokasyon, tou i reste parey in progranmen. Sa ti en morso romans pandan louvertir Festival Kreol 2015 lo Praslin. Tenm Festival Kreol sa lannen i Fyer mon lidantite, e bann preparasyon pour sa enn edisyon in ariv dan bann dernyen staz. Zisteman, komite lorganizasyon ti zwenn dan en fason enformel bomaten avek bann partner kle parey medya, lapolis, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, enkli lezot pour donn en apersi lo preparasyon, eklersi okenn dout e anons serten sanzman. Depite Sef Egzekitif CNEA, Gustave De Commarmond, i dir ki toudmenm napa gran sanzman. Sel keksoz ki annan Fon Lanmal, ki nou ti pou fer li Reef Hotel. La nou'n bouz li Blanchet Avalon Bay. Sa i pirman en kestyon lozistik, akoz Reef parey ou konnen nou ti ganny laranzman avek Beachcomber, Sainte Anne Beachcomber Resort pour servi li. Me pa tou keksoz laba ki nou kapab dir i ap standar pour bann gro levennman, sirtou Fon Lamal. Nou'n fer de aktivite so far, de kapab dir bal popiler, ti fer avek Joseph Sinon, avek Waves, me Fon Lamal i pran en lot lanpler. So nou'n bouz li Berjaya pour kestyon lozistik. E lot sanzman pour moman kreativite. Manrmay lekol, ek sa nouvo problenm ti arive sitiasyon resaman konsernan lapes, kot manrmay ti ganny demande pour reste dan lakour. E zot, par egzanp, wikenn pase, zot ti fer zot semifinal. E zot bann eliminasyon, semifinal, final. Me sa pa'n posib, e zot pe fer li sa wikenn la. 21, 22, ki ti zour ki ti pou annan moman kreativite. Me la zot pou fer li sa wikenn, prezan nou'n bouz sa moman kreativite pour Dimans le 29 Oktob. Prezan i pou zis en show, Dimans 2 er apremidi. Msye De Commarmond i dir ki zot annan en progranm avek en varyete aktivite e zot pe demann piblik pour vin partisip an gran nonm parey labitid. Seselwa ou en Kreol, ou desann, ou vin pran par, e nou ganny serten, par egzanp, bann pti kestyon, be, what about sa problenm lapes and so on. Me sa i anba kontrol Minister Lasante, i pe fer son travay tre byen. Tou bann dimoun ki ti enplike ek sa posibilite, zot in fini sorti dan sa zonn danze, e i annan mezir an plas pour bann nouvo dimoun ki arive sorti Madagaskar. So, napa okenn krentif, nou demann tou fanmir, zanfan, adilt, manman, papa, nou desann, nou vin selebre, akoz i annan aktivite pour tou laz. So, ben, nou pa pe ekspekte personn sorti Madagaskar? Nou, lo nou kote, konman organizater, nou'n pran nou mezir. Nou ti'n envite serten delegasyon sorti Madagaskar, me epi nou'n enform zot sitiasyon, e zot in konpran. So, lo nou kote, nou pa pe anmenn okenn delegasyon sorti Madagaskar. Resaman, Komite Festival Kreol ti resevwar en donasyon tel ki mask, sapo, triko parmi lezot, ki pou ganny servi dan selebrasyon 32yenm edisyon sa festival. Sa ti fer dan prezans Minis pour Lazenes, Spor e Kiltir, Madanm Mitcy Larue, e Anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Yu Jinsong. Louvertir ofisyel Festival Kreol pou fer Vandredi 7 er diswar kot Vilaz Tradisyonnel dan parking Sant Konferans Enternasyonal. De plizanpli, i annan bokou plis etidyan ki swete al fer zot letid dan bann liniversite Malezi. Sesel ek Malezi in renouvle en lakor pour fasilit bann prosedir sa bann etidyan. Lakor ti sinyen ant lazans Winning Magnitude baze Malezi ek Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen Sesel. Zisteman, i annan anviron en santenn etidyan Seselwa ki pe swiv zot letid dan bann liniversite Malezi. E pour kontinyen fasilit bann prosedir laplikasyon, en lakor in ganny renouvle ant lazans Winning Magnitude, ki reprezant plis ki 25 liniversite Malezi, e Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen Sesel, ANHRD. Se Sekreter Prensipal Devlopman Resours Imen, Dokter Linda Baralon, Sef Egzekitif par enterim Lazans Devlopman Resours Imen, Madanm Nadia Loricourt, ki'n siny sa lakor lo kote Sesel. Lo kote Malezi, ti Msye Mohammad Azour e Kaminal Murundi ki direkter lazans Winning Magnitude. Nou, avan menm ki letidyan pe desid pour al de lavan, nou donn zot bann lenformasyon koman fer pour apply, nou ed zot avek laplikasyon, koman fer pour apply pour viza, ki bann dokiman ki bezwen pour viza. Donk, ena bokou de fwa kot ena, dizon, viza pe tarde, ki fer akoz zot in mal soumet bann dokiman. Donk, alor la, nou, nou make sure ki kan zot pe submit bann dokiman, se zot pe donn bann dokiman ki imigrasyon malezyen pe rode. Ya? Donk sa li byen, byen enportan. Avek ena bokou bann regleman ki zot bezwen konnen dan Malezi, kan zot overseas, ki bann zafer ki zot bezwen respekte, et cetera. Donk koumsa, kan zot pe ale, zot pe kapav pe entegre, zot pe kapav konmans zot letid, e pe napa okenn traka, bann lezot, sepa, issues ki kapav arise. Donk, kan zot in byen prepare, donk le risk ki zot ganny difikilte pour adapte, byen, byen minim. Madanm Nadia Loricourt i dir ki Sesel ek Malezi in annan bann relasyon parey depi 4 a 5 an pase. En fason ki nou pe antreten en pti pe sa relasyon, sa kolaborasyon ki egziste ant ANHRD, ki annan son misyon pour administre labours, e osi The Winning Magnitude Malaysia. Parey ki nou konnen pour dir nou annan nou en bon nonm zanfan ki pe study Malezi, parey mon'n fer resorti, nou annan nou omwen en santenn marmay ki aktyelman La Malezi, e par lannen nou ganny omwen en senkantenn demann, nouvo demann pour Liniversite La Malezi. So, i pe renouvle en pti pe sa langazman, sa kolaborasyon ki nou pe ranforsi lo la. Touzour dan demars pour ankouraz plis etidyan al etidye Malezi, ti annan en rankont pandan wikenn Eden Bleu, kot bann etidyan ki ti a kontan al en liniversite Malezi ti kapab konn plis bann liniversite, kour ki sa pei i annan pour ofer. Minis responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque, in vizit Ile du Port Handling Services, i ti akonpannyen par bann o zofisye son minister e reprezantan Lotorite Servis Finansyel, FSA. Bi son vizit sete pour pli byen konpran ki mannyer sa landrwa i fonksyonnen, osi byen enterakte avek bann travayer. Enn bann langazman enportan ki Direkter Zeneral sa lakonpannyen in fer resorti i konstriksyon en nouvo batiman pour bann travayer administratif pour siport bann lezot travayer. Sa i pou dan ankor 3 a 4 mwan. Chairman Konsey Administratif Ile du Port Handling Services in osi deside pour kontinyen dyalog avek bann travayer. In annan en dife brousay lo zil Coëtivy yer. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, in konfirmen ki sa dife ti dan zanmirant ansyen runway ek ansyen hatchery, me in napa okenn domaz ki'n arive avek sa de lenfrastriktir. Se en prizonnyen ki ti pe rod zerb ki ti vwar dife pe pran dan touf fouzer e ti alert manager zil. IDC ti mobiliz son bann resours pour kapab konbat sa dife kot bann travayer ti fer balizaz. IDC in dir ki en bon pe vezetasyon in brile. E aprezan nou retourn lo sa reportaz pour komemor en an depi ki Prezidan Danny Faure i dan son pozisyon. In annan diferan lopinyon e ozordi, apre ki Prezidan Faure ti konmans desarz son responsabilite, sa i lopinyon sa de parti dan Lasanble Nasyonal e osi serten manm piblik. I, Danny Antoine Roland Faure, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Sete Dimans le 16 Oktob lannen pase ki Prezidan Faure ti pret serman devan Sef Ziz Mathilda Twomey. Apre ki ti'n sermante, Prezidan Faure ti dir ki i pe vin travay dapre trwa prensip: bonn gouvernans, rann kont e latransparans. En lapros ki manm Komite Egzekitif Parti Lepep, Msye Sebastien Pillay, i dir in permet annan konsiltasyon e in anvoy sa mesaz ki Legzekitif i pare pour ekoute. Mon krwar sa ki enportan dan lafason ki nou pe ganny keksoz, se sa lapros ki Prezidan pe pran pour li anmenn plis enklizyon, pour fer sir ki i annan maksimonm konsiltasyon e pour promot stabilite dan pei. E sa mon krwar i en lapros ki tre enportan pour ki nou pei kontinyen devlope, kontinyen avans devan. Sa ki osi enportan, se ki Legzekitif in pran en lapros transparan dan lafason ki travay. E sa ki enteresan, se sa lanfaz ki pe ganny mete lo bonn gouvernans e kot lopinyon oubyen lo sa ki dimoun pe dir, i ganny mete ansanm avek tou bann konsiderasyon ler bann desizyon kle pe ganny pran. E mon krwar sa ki byen dan sa ki pe ganny fer, se ki bann desizyon kle ki gouvernman i pran, i ganny mete a laporte dimoun. Par egzanp, ler Kabinet i fer desizyon, sa i ganny mete a laporte dimoun. Me lo lot kote, sa ki osi enportan, se ki, par egzanp, ler bann reprezantan lepep dan Lasanble Nasyonal i koz lo bann mosyon, i koz lo bann diferan size, Legzekitif in montre pour dir i pare pour ekoute. E mon krwar se sa lapros ki Prezidan Faure pe servi, i enn ki pou ede promot davantaz sa lesanz lide, me osi konsolid bonn gouvernans, latransparans e rann kont dan nou pei. E mon krwar se sa labaz fondamantal son prezidans ozordi. Serten manm piblik aksepte ki Prezidan Faure pe travay, menm si zot annan zot rezervasyon. Mon war li i pe travay, me selman laplipar travay ki mon war li pe fer, mon war i pe fer bann travay ki bann lopozisyon pe dir li fer. I pe al dan bon direksyon, me selman ler ou regarde, ou a krwar i pe kolabore avek lopozisyon. Me sa i a bon pour pei, pour lavenir, mon war li dan bon direksyon. Prezidan Faure napa en baton mazik pour li fer en keksoz en sel kou, akoz i bezwen pran letan. Akoz lemonn i dan problenm, pa zis Sesel ki dan problenm, lemonn antye i dan problenm. Me selman mon war i pe fer akoz bann dimoun ki i pe apwente, i met en pe lopozisyon, i met en pe lot parti. Mon war i pe fer byen son louvraz. Kontrer mon dir li keep it up. E zisteman, sa fason ki Prezidan Faure pe fer, dirizan LDS, Msye Roger Mancienne, i dir i en nouvo lapros ki, konpare avek dan lepase, in permet annan plis kooperasyon e dyalog. Nou apresye ki Msye Faure in anmenn en nouvo lapros konpare avek son de predeseser, e sa lapros in permet dyalog e kooperasyon. E mon krwar se sa ki'n mark sa lannen. In permet en nouvo letap dan politik Sesel, kot de kote parti politik in debout travay ansanm, fer en travay en pe pli solid pour anmenn keksoz ki byen pour Sesel. I annan serten keksoz ki'n ganny akonpli, ki mon krwar i pou vreman fer nou dibyen dan lavenir. Me byensir, i annan serten keksoz kot mon krwar gouvernman, legzekitiv, ti'n kapab al pli vit pour deal avek bann difikilte ki nou ladan, bann problenm drog, bann problenm sosyal, bann problenm lozman, bann problenm ki nou minister pe fer fas avek, par egzanp, ledikasyon, lasante. I annan en kantite travay ki ti'n kapab al pli vit, mon krwar. Me selman, in en lannen kot in annan travay solid. I annan manm piblik ki osi vwar ki pour zot, i annan travay ki pa pe al ase vit. Pour travay in fer, in travay en pti pe pli byen ki sa ki'n pase avan li. Pour fer, in fer li, selman i dousman. I fer li, selman en pti pe dousman. Sanzman ki sipoze, anfen, en travay dir lo la, lo kestyon saler, nouritir ki dimoun i konsonm toulezour. Sa mon krwar i bezwen travay bokou lo la pour dimoun apresye son letan dan lofis. E byensir, serten i vwar ki Prezidan Faure pa pe fer ase byen. Ler i pase, i vin dir nou koumsa, parey i ti pas la, i ti dir nou i pou aranz nou bazar, gete. Ka filme gete, i ankor parey, i ankor fer nanryen, in fer zis en pti soz bin laba, apre i pa ankor delivre nanryen. Nou pa krwar dan li, nou krwar pour dir fodre annan en nouvo eleksyon pour nou kapab swazir en lot prezidan pour nou kapab diriz nou pei. Pour Msye Pillay, sa bann diferan lopinyon e lapros Prezidan Faure i a ed li pour fer en bon travay. Me mon krwar ki Prezidan i alaoter sa latas pour zisteman, akoz zisteman atraver son lapros konsiltasyon, i kapab ganny maksimonm lide lo ki mannyer pour nou kapab fer keksoz pli byen, avans keksoz pli devan e benefisye lepep Seselwa an antye. E se la osi ki nou termin bilten. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.